Эцу кепара тӀагӀуташ дукха ду. Уггар доккха тӀагӀут иза иблис ду. Эцу кепара тӀагӀут и муьлхха хӀума ду Делегара доцург. Аьлчи, муьлхха ширк тӀагӀут ду, муьлхха керстаналла тӀагӀут ду, муьлхха АллахӀан доцуш долу кхин хьукам дуй, иза тӀагӀут ду. Цуьнах дӀакъаста везаш ву, цуьнах генавала везаш ву, цуьнах уллехь хила йиш йолуш вац бусалба стаг. Даккхийчу къинош ду уьш. Цу кепара бусалба стаг, масала, ваха йиш йолуш вац бусалба кхеле бен, кхечу кхеле. Эцу кепара бусалба стаг ваха йиш йолуш вац керстанех эскаре. Бусалбанех эскарна юкъахь бен бусалба стаг хила йиш йолуш вац. Керстанех эскарна юкъа ваханехь, цо динарг доккха керстаналла ду. Эцу кепара, тӀаккха, зераташка тӀехьа, иза доккха ширк, доккха керстаналла ду. И тӀагӀут ду. И шадолу хӀума бусалба стаго сацо дезаш ду, ша и динехь тоба а дина, шахӀадат а далийна дохко а волуш. ХӀунда аьлча дин чуьра араволуш даккхийчу къинойх къа ду иза. Уьш шадерг и тӀагӀуташ ду.